Hingað heim. Fiðluleikari við dönsku sinfoníuhljómsveitina segir hljómburðin inn í Þrihnukagig einstakan á heimsvísu. Hann kom sérstaklega til Íslands til að flytja tónverk inn í hellinum. Þetta í fyrsta sinn sem spilað á fiðlu í hellinum og haldnir tónleikar fyrir gesti, en miðað við hvernig til tókst verður þetta sennilega ekki það síðasta. Erik Silberger fiðluleikari við dönsku sinfoníuna og Philharmoníuna í London. Hann hélt 25 mínútna tónleika inn í Þrihnukagig þar sem hann spilaði fyrir gesti velvalin verk. Hann hefur lengi verið upptekinn af eldfjöllum en hann nú á lokasprettinum við að klára tónverk sem tileinkað Þrihnukagig. It's one of the most amazing places. It's a really natural acoustic and you feel the earth with you. It's very unique. There's nowhere else like it in the world. I've really wanted to play in a volcano for a very long time. Ever since I discovered Iceland had volcanoes because of the 2010 volcano that grounded many flights. And it just, I'm making a truce with the volcano and hopefully now no more issues with volcanoes in the future. Verður veðrið í næstu viku líkara Mallorca eða Bláfjöllum?